Hinorhon mara Covid-19 na saleleng on, gabe sian jabu nama angka parsikola marsiajar marhite internet. Alai di Tapanuli Utara, andorang sian ari Senin tanggal 23 na salpu, nunga diulahi muse marsiajar di sikola di piga-piga luat. Saonari Tapanuli Utara nunga gabe luat PPKM level 3, jala di piga-piga kecamatan ndang adong be na hona sahat Covid-19, hinorhon i ma diulakhon muse marsiajar di parsikolaan. Alai parsiajaran on ingkon do padalan protokol kesehatan, jala angka dakdanak pe gumodang ma holan 16 halak di bagas sada kalas. Saluhut angka guru dohot parsikola jumolo do dipareso hasehaton ni pamatangna, molo adong na ngalian mohop manang batukon, ndang diloas masuk tu sikola. Menggunakan dua shift, yang di mana satu shift kita batasi dengan jumlah maksimal siswa 16 orang. Jadi untuk shift berikutnya 16 orang lagi. Sian hatorangan ni Kepala Dinas Pendidikan Tapanuli Utara Amang Bontor Hutasoit, haputusan mambuka parsiajaran di sikola dipadalan pamarenta marnida mara Covid-19 naung lam moru di luat i. Instruksi Bupati Tapanuli Utara nomor 14 tahun 2021 tentang PPKM level 3 di Kabupaten Tapanuli Utara yang sudah memperbolehkan pembelajaran tatap muka secara terbatas dengan mematuhi protokol-protokol kesehatan, dan kemudian juga sudah kita tindaklanjuti dengan surat edaran Bupati Tapanuli Utara kepada sekolah-sekolah maupun korwil maupun pengawas dan camat, kepala desa terkait dengan pembelajaran tatap muka secara terbatas di Kabupaten Tapanuli Utara. Alai molo parsikolaan na godang parsikolana ndang diloas pamarenta dope padalan parsiajaran di parsikolaan. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.